saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua sililikĩte mwendonĩ wa saa 3:30 wa thanthatũ wa matukũ 22 mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ mwa. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo Musyoka kwendekethya makomishona eũ ma IEBC masakũwe kwa ũw'o, ayasya Ruto nĩwe ũnavalũkilye Raila. Mwene kĩvĩla wa ODM Gladys Wanga kũthingĩlĩĩla vata wa kyama kĩĩ kũmanyĩthanw'a mbeange. Amemba ma ngwatanĩo ya Kamũluku yĩ Kangundo Matũngũlũ kũtanĩa ũtwi wa koti kũtũngĩwa kĩtheka kyoo. Na Penina Malonza kũkũlya Akenya malike mĩvangonĩ ya ũiiti maikekũmbĩlwe nĩ ngalama ya ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Na tũkyambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana makamishona eũ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩmaĩlĩte kũsakũwa kwa ũw'o, aimenda o namo yĩla mesakũwa mathũkũme kwa nzĩa mbaĩlu masiĩĩe ũng'ei wa kula. Ĩngĩ Kalonzo nĩwendaa kana nĩwasya kana ũla ũnasindie kwosa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa Ali Yusuf ndanemũsinda Raila, ĩndĩ anasindie Ruto. Ayongeleela kana kũng'uthũlwa kwa Gachagua kuma kĩvĩlanĩ kũyaatwaĩĩw'a na nzĩa nzeo, ĩndĩ kĩĩ kĩkooneka ĩvindanĩ yũkĩte. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwakũlya ĩseso ya kũsakũa makomishona eũ ma IEBC ĩtwaĩwe kwa ũw'o na umĩlu, na ala meũsakũa kũtwaĩĩsya ũsakũani ũkĩte wa 2027 kwa nzĩa mbaĩlu kũsiĩĩa ũng'ei wa kula. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ wakili Ndegwa Njiru na David Muriuki, mũnini wa mwandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Hamwezi tena kuwa na siasa ya wizi wa kura. It will not happen. It will not happen. Hiyo IEBC sasa wenyewe sasa karibu wanatengeneza orodha wale ambao wote wameapply kuwa makamishna, ya, wameapply, yale alikuwa Chebukati amelala, Mungu amlaze vyema. Alright? Wale wengine ambao watakuja sasa watakuwa wenye kuwajibika, na tutahakikisha wako na uwajibikaji. Pasipo hiyo, always the route. You can't compromise the future of these little kids. This country is beautiful. We'll make sure it remains beautiful for future generation. Na vijana muwe hapo, kila mtu apate haki yake. Hiyo IEBC ikiwa mamlakani mpya, by May we'll have a new IEBC. Okay? Ikiwa ni hivi basi, commission hiyo ikiwa tume mpya, wahakikishe hakuna wizi na tutahakikisha hakuna wizi. And so, Njiru, Ndegwa, sasa ya mwisho mimi nimalize. We cannot even afford to shake our judiciary. It's the only thing standing. Ya jamaa wengine wanataka wamtafutie Kasongo njia ya kusema hakuna uchaguzi. Haiwezekani. Hata mahakama pia, vile ambao wanashikilia, we cannot have them completely disoriented because it will be terrible. Wewe Kasongo, kwa sababu tunajua unapanga kuiba uchaguzi, ni vizuri tukuambie tukiwa hapa Kirinyaga ya kwamba utaiba uchaguzi kama utaweza, lakini hakuna rais mwingine atakayeapishwa katika Jamhuri ya Kenya kama ameiba uchaguzi. Usidanganywe, sio lazima ukuwe kwa serikali ili upate maendeleo. Hiyo ni katiba iliyopita. Katiba ya saa hii kuna kitu inaitwa devolution. Muchague viongozi ambao nyinyi munataka, ambao wanaweza waletea maendeleo. Aineenea kwa Kirinyaga, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto kwa kũvalũka kwa Raila Odinga masembanĩ ma kũmantha mwene kĩvĩla mweũ wa AU. Ayasya Ruto nĩwe ũnatumie Raila avalũka nũndũ wa kũlea kwĩthĩwa na ngwatanĩo na mwĩkalo mũseo na asumbĩ ma nthĩ ila ingĩ. Na unajua mtu wa Djibouti ndiye ametushinda. Si mmesikia maneno? Si ndiye ametushinda? Na narudia kusema, Sio Raila alishindwa na mtu wa Djibouti, ni Kasongo. Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine. That is the whole thing. Because Raila alikuwa hata hapigi kura, marais wenyewe ndio wanapiga kura. Rais wa Uganda anapiga kura, wa Tanzania anapiga kura, wa Tanzania anasema, "Aya, sasa Ngoma juzi, askari wa Tanzania wameuawa. Mji wa Ngoma ukachukuliwa." Aha. Wa Burundi akasema vile vile. Tshisekedi wa DRC, watu wanazidi kuuawa. Ukiangalia picha, zaidi ya watu 500,000, 5,000, sorry, 5,000 people wanazikwa kwa open graves. South Africa, wao askari wao wameuawa pia Ngoma. Sasa, na Uhuru alikuwa anafanya hiyo kazi vizuri, wakamwonea wivu, akaambiwa kitu ambacho ameanzisha Uhuru hakina maana, toka. Ni kusema umepimwa katika ratili ya uongozi wa Kenya, Afrika na dunia nzima, and you are found wanting. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatetie ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ayasya kũng'uthũlwa kwake kĩvĩlanĩ kũnatwaĩiwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, na kĩĩ nĩkĩkwĩsa kwĩyumĩlya ĩvindanĩ yũkĩte. The way they impeached Riggy G was unconstitutional. Was unconstitutional. And that will be established as we go forward. Because lazima kila mtu asinyimwe haki yake ya kikatiba. Kibaki, urithi mkubwa aliotuachia wananchi wa Kenya ni katiba ya 2010. Kama sio katiba, hata hapa tungekuwa na shida kukutanika. Vile unaona huyu jamaa akiimba kabisa political songs na kuzungumza kama mtu ambaye anajua ako nchi huru, angefanya hiyo kama sio katiba 2010, ambayo inadhibiti haki zetu kama wananchi wa Kenya. Kila mmoja wetu uko na haki ya kuabudu vile unavyotaka, uko na haki ya kukaa na kushauriana na yeyote yule ambayo unapenda, uko na haki za kuwa mwanachama wa chama ambacho unataka. Umesikia hata deputy governor ni party leader, sikujua ako na chama yake, na wengine wako na vyama vyao. Haki ya kikatiba, the right to assembly. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM Gladys Wanga nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũendeea kũmanyĩthany'a kyama kya ODM. Aineena ũmbanonĩ ũmwe ũla wĩvikĩtwe nĩ amemba ma kyama kya ODM kuma ndũanĩ kũũya Likoni, Wanga na ũla atianĩte na ngavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir nĩwasya kana nĩmaendee kũvangĩthya kyama kĩĩ na nĩmekwĩthĩwa mayũmbany'a amemba onthe ma ndũanĩ kĩeleelonĩ kya kwĩkĩa vinya kyama kĩĩ mbee wa kula sya 2027. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena kavindanĩ kala mekomanĩte na ndongoi sya isionĩ kyamanĩ kya ODM sub-kauntinĩ ya Likoni, Gladys Wanga, na ũla nĩ mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthyũũka isionĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata amemba eũ, vala yu waweta kana nĩmakũendeea na kũĩkĩĩthya kana nominations sya kyama kĩĩ nĩsyatwaĩĩsw'a ũndũ vaĩlĩte vate na ũkavila. Tukisema ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, si kwa sababu yetu sisi kama viongozi. Ni kwa sababu ya wale viongozi wa mashinani, wale grassroots leaders. Nyinyi ndio mnafanya chama kiwe chama kikubwa zaidi. Nyinyi ndio mnashikilia chama mashinani. Na mimi juzi nimesema, ukifika wakati wa kureward our people, our people with nominations and other things. And I want to thank Mishi kwa sababu wale kina mama ambao tulikuwa tunasumbuka nao hata wakati wa uchaguzi hapa, nimeona wengine sasa wako kwa assembly na mahali pengine. Ikifika wakati wa kunominate, tusianze kuleta Kiswahili, sijui wewe leta makaratasi, sijui leta degree, sijui leta hii, sijui leta hii. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthyũũka kĩla kona kũmakũnĩa maleve atongoi ma kyama kĩĩ, kũĩkĩĩthya kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 nĩmavikie kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. The reason for formation of any political party ni sisi tutafute uongozi wa nchi. We must capture power. Hiyo ndio kazi yetu kuu. Wewe ukifanya kazi pale mashinani, ndio tuchukue usukani wa uongozi wa nchi. Kwa hivyo saa hii tunajitayarisha vilivyo. We are preparing. We are preparing ourselves to capture power come 2027. Na njia ya kwenda kwa power ni njia mingi. Tutafuata njia yoyote ya haki na iko katika sheria, ya kisheria, tufike katika power come 2027. Sijui kama nyinyi. Huu mpangilio wa kuona delegates, hatutokwama Likoni peke yake. Tutazunguka katika maeneo yote yale yako katika Mombasa hii kuona wale waliochaguliwa katika mashinani, katika chama cha wapendwa, chama kinachopendwa, chama kikubwa zaidi, chama ambacho kwamba tuko katika mwaka wa 20. Hakuna chama kingine katika maeneo haya ambacho kimeweza kustahamili, kushikana, kuwa na mwelekeo mmoja kama chama cha ODM. Ona wĩ o vo, ndongoi ila syatianĩte nake vo, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana kũkwata ũtongoi kyamanĩ kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Sababu ya kuwa na chama cha kisiasa ni ili tuwe katika mamlaka, na tukishaingia katika mamlaka, kuweza kuwatumikia wale ambao matumaini yao yako katika mikono yetu, yako katika nyoyo zetu, yako katika ile ambayo kwamba tuliposhika Biblia na aliyeshika Qurani kama mimi, kuwapa kiapo ili tuweze kuwatumikia watu wetu. So it is our business to strengthen our grassroots for ODM to be a strong party. Ndio ikifika 2027, ODM can have a presidential candidate and can win the elections in 2027. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ kuma isionĩ sya Kangundo na Matungulu na mawĩthyũlũlũko mayo, na ala nĩ amemba ma ngwatanĩo ya Kamulu Cooperative Society, ĩtina wa ũtw'ĩo wa koti kũkonya ĩkoani ya mĩũnda ya ngwatanĩo ĩno ĩla ĩnosetwe nĩ ĩkundi yĩngĩ ya kĩmbene kana kambuni wa Madubat. Amemba ma ngwatanĩo ĩno matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Reverend James Makau nĩmaelesya ũtanu woo kwĩthĩwa yu manengiwe itheka syoo kwĩsĩla koti. Na yu ala malikile ithekanĩ syoo mena ĩlungu ya myei 3 kwĩvetanga vo, ethĩwa ti ũu, makakuthĩwa ithekanĩ kana mawĩkalonĩ asu kya vinya. Ĩngĩ nĩmendaa silikalĩ kũmatetheesya mũno kũkwata mavalũa ma itheka syoo nĩ kana kũsiĩĩa kwasya mĩũnda ĩno. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Amemba aya maelesya kana mena myaka mbee wa 6 mateũlika mĩũndanĩ yoo, na yu ĩtina wa koti kumya ũtw'ĩo nĩ kana mĩũnda ĩyo yĩ mokonĩ moo, ateo ti nthĩnĩ wa ĩkundi kana kambuni ũla ũnalikĩte na kũmavena malĩ yoo. Ilivamiwa na watu wakisema shamba ni yao, na tukapeleka hao watu kotini, na koti iliamua tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 25, na ikasema hao watu watoke, shamba ni ya Kamulu, title deed ni ya Kamulu, na wakapewa miezi 3, siku 90, waondoke na watoe vitu yao. Wakikosa kufanya hivyo, society ilipatiwa order ya kutumia nguvu. Na kuma 2017, teva na thĩna ũsu nĩtwaendeeie naw'o. Na twang'ang'ana na andũ ala maĩ vo onthe, na twang'ang'ana, tesa ũvikĩĩa kĩwango kya makoani, talika makoani twasila na twasila, ĩndĩ yu o mĩtũkĩ, nũndũ ĩkoani yu nekalile matukũ maingĩ, nĩtũnaminie ĩkoani, na andũ asu manatw'ĩka mevetange kĩthekanĩ kitũ. Na yu mewa mevetange kĩthekanĩ kitũ, ĩndĩ yu nĩmatw'ĩka yu no vai ũndũ ũngĩ. Kĩtheka kitũ kyaĩle ũtiwa. Yu maelesya kana ala makĩte na kwĩkala mawĩkalonĩ aya mayĩsĩwe nĩ ngwatanĩo ĩno ya Kamulu, ateo mena ũthasyo wa kũelesya maũnyungunyĩsyo moo ũndũ makwatie itheka kana mĩũnda ĩno mbee wa kũkuthwa kana kũvetangwa mawĩkalonĩ na mawĩthyũlũlũkonĩ aya ma Kamulu. Yule amejenga huko na alipewa hiyo shamba na wale wavamizi, sisi hatumjui. Kwanza, ile kitu anafaa ni kuja kwetu, atuambie, "Nilidanganywa na nimejenga nyumba hapo." Tutasikiliza kesi yake na tutampea masharti yetu. Kama tukihitaji akae, tutampea masharti yetu ambayo atafuata. Lakini kama hiyo shamba ni ya memba, itabidi aondoke haraka iwezekanavyo. Tumeenda gharama mingi sana na watu wetu wangu wameumia sana. Hii area wangejenga na hawakujenga kwa huyo muda, na mkiangalia upande huu mwingine, unaona watu wanajenga manyumba kubwa kubwa, lakini area hii haikujengwa hata kidogo kwa ajili ya hawa. Ninawahakikishia mikakati tumepanga mizuri, na ile mikakati tumepanga, hiyo siku ikiisha, kila mtu atatembea kwa shamba yake na atafanya kazi kwa shamba yake. Msiwe na uoga. O ĩngĩ, koti nĩumĩtye mũamũlo ala manewe mavalũa ma itheka syoo nĩ kana kũisũvĩa kũvenwa, vala makũlya silikalĩ kũmatetheesya kũkalatanga ĩseso yĩĩ. Koti pia iliamuru kwamba society itupatie hati zetu miliki, na tunafurahia sana sababu chairman, wakili wa society na viongozi wa My Land Residents Association wanashirikiana kwa pamoja. Kwa sasa tuko mbali. Tunashukuru Mungu kwa huu ushindi, na tunataka kuambia watu wote, msidanganywe na watu ambao sio wenye shamba. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha through the leadership ya Kamulu Housing na My Land Residents Association and the lawyer to secure our land. Mara mingi kama wamama na watoto ndio tunakuanga tumeathirika. Sasa tunafurahia kwa huu ushindi na tutakaa kwa amani, kwa sababu most of the time watu wenye huwa wanasuffer when things are not right in the community ni women and children. So tunashukuru Mungu kwa huu wakati tumeweza kushinda case, na tunaomba serikali yetu ikawezeshe tukapate hizo title deeds vile inafaa. Nĩngwona ve na vata mwingĩ wa itheka ii ũnenga, silikalĩ ĩnengane ma title deed, na nĩ kana thĩna ũũ w'onthe ũthele, na ĩndĩ namo atumĩa ala mawie kĩtheka kĩĩ mayona matunda moo. O ta ũu namo ene nthĩ maikũlw'a maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala metusaa nĩmesĩ ũnenge ene nthĩ mavalũa ma itheka na kĩeleelonĩ kĩĩ kũmavena malĩ yoo. Kuna watu wanatembea huku wakiambia wakaaji kwamba wanatengeneza title deeds. Kitu ningependa kuambia wakaaji ama mtu ako na shamba hapa, kwa kwamba title yako itatoka kwa Kamulu Housing Cooperative Society, na kama si Kamulu Housing Cooperative Society, hao wengine wote ni walaghai na wanatafuta pesa sio halali. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ minista maũndũnĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua na malembeta momũ, Penina Malonza, nĩwakũlya Akenya mathingĩlĩĩle mũvango wa ũima woo wa mwĩĩ maikekũmbĩlwe nĩ thĩna wa ilovia yĩla meũmantha ũiiti. Aineenea Ĩkanga wodinĩ ya Kyatune, Kitui kya Ĩtheo, nĩwaelesya kana andũ aingĩ methĩĩtwe matekwatĩĩa mĩvango ya ũiiti kumana na maũndũ ma kĩũteti, aithingĩlĩĩla kana mũvango wa ũiiti nĩwaĩlĩte kũatĩĩwa nĩ kĩla mwene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũla ũnaĩ minista wa mang'alata mwandũ Penina Malonza nĩwenda ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na walany'o wa ũiiti wa SHA no kana kũkwatwa kw'oko ĩla mevũlwa nĩ mowau, aiweta kana kĩnandũ kĩu nĩkĩũtetheesya ene nthĩ ma ũkwati mũnini na mũno kũolelwa ngalama sya ũiiti. Malonza aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũnenganae tũsululu kwa andũ ala me mamutha me mwanya wodinĩ ya Ĩkanga Kyatune, Kitui kya Ĩtheo, vala wenda andũ moo kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũandĩkĩthya endwa moo no kana kũkwata ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kĩu kya SHA. Sasa nĩsyĩkĩiwe katika mfumo ũla ũkwĩtwa SHA. Wĩthĩa kũkũlw'a SHA, ĩĩ, nũũtilwa mbesa, nũkwĩkwata, lakini andũ mayĩũmũtavya kĩla kĩ katĩ. Vayĩ ĩvinda twaesa kwĩ na kĩndũ kĩseo ta kĩ. Nũndũ katika SHA ĩĩ ĩna package ingĩ ilĩ itonya ũtũtethya ithyĩ ta andũ mena ulemavu. Ĩna SHIF na ĩna Taifa Care. Na kĩla mũtĩ ũtavw'a nĩ kana ũkasisw'a kwananĩsya na information yaku. Yu ta mamono ndonaa nthĩ. We wĩw'a ta wĩĩva mbesa ila Penina ũkwĩva. Nyie ngĩva 2000, mamwe nĩ kwĩvĩthw'a 300. Na evĩthw'a maana awaa sivitalĩ ya level 2 na 3, atw'ĩka nũkũthi 4, ĩla SHIF ũlikĩlĩla, ĩsu nĩĩvĩwe nĩ serikali yonthe, ũu akĩitwa mana. Atw'ĩka nũkũthi ĩla level ĩngĩ, akĩsiswa wonzu wake wa mamutha, na akĩlika katika Taifa Care for free. Lakini nũndũ andũ mayũmũtavya nũndũ wa siasa, yu nakwa ndwĩsĩ nĩnaumie kũu, no inye nĩnakayakayaa mũno. Inye nĩnakũmaa ngĩmũtavya kĩla kĩ silikalĩnĩ. Kwa kĩla nĩ ata? Alonza nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ kũlea kwĩyandĩkĩthya kumanĩte na siasa ila ilikĩtwe kĩnandũnĩ kĩĩ, ayenda ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya no kana maũnũke na kĩnandũ kĩu. Aiweta kana amwe ma ene nthĩ ala mayandĩkĩthĩtye nĩmaendeee na kũkwata ũiiti kwĩsĩla kĩnandũnĩ kĩu. Nũndũ oyu twasya andũ ma kidney twangĩĩo maita mana, malika kwa SHIF, malika kwa SHA, SHIF ĩmoselele. Andũ ma cancer yoselelwe nĩ SHIF na Taifa Care. Naitũ twĩ vu nthĩnĩ. Twoselelwa ũndũ andũ asu mekwoselelwa. Nũndũ ti kwenda kwitũ kana nata. Kwoou nzĩa ya mbee, mũndũ akwenda kwona, akwenda kũĩma mũũnda, ndambaa kũtũta na kyenga. Kwoou twenda kwasya tũyanzĩa kwenga, tũyanzĩa kwona ũiiti mũseo, tũlike kwa SHA na twĩ register. Na twa register yu, SHIF yoselele Taifa Care, ta mwana ũsu witũ waendie kũya ĩũlũ, aĩlĩte kwĩthĩwa ĩũngamĩwe nĩ SHIF. Nũndũ already serikali nĩnenganĩte 4 billion. Na ithyĩ twĩkoma vaa Akamba andũ angĩ. Nĩ kenda twavika kũu kwĩthĩa no mĩsango, namo ve andũ mamanyie ũndũ mbesa sya serikali syĩsawa. Naitũ tũyaĩlĩte ũmanya. Nĩmũkũĩva SHA? Nĩmũkũĩva SHA? O na wĩ o vo, Penina nĩwaweta kwĩthĩa e nza wa silikalĩ, ĩla ũnathũkũmie vandũ va myaka ĩlĩ, nũkũendeea kũkũnĩa maleve mĩlatĩ ya silikalĩ. Aiweta kana o na kwĩthĩa e nza wa silikalĩ, nũkũkwata mbau mawalany'o ma silikalĩ na kwenda ene nthĩ makwate mbau mawalany'o asu. Ũkũlyo oke before Madaraka Day, nĩ kenda ũkambe kũtũnenge syĩndũ ila twĩsĩ, ta ambe kũtwĩkĩĩa ĩla substation ĩpaya Mũtomo, teko tũatwasa mwaki kũya Makueni County. Nĩ livoti ya Vingwa Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Kitui, twosa ũthũmũo mũnini tũisyokethya twambĩĩa Kangundo, kauntinĩ ya Masako. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na tũisonga na mbee, mũvĩa wa ũiiti wĩ ngwatanĩo na M-Pesa Foundation, mũvĩa wa Zuri na sivitalĩ wa kũiita metho wa Lion Sight First Eye nĩmambĩĩa ĩseso ya ũiiti kĩwanzanĩ kya Ũnoa kũũye Wote. Mũvango ũũ wĩwetwa kwĩthĩwa wĩ na mothũkũmi kĩvathũkany'o ta ithimi syonthe, ũiiti wa maeo, ũkunĩkĩli wa metho, kũthimwa kanza ya nondo, na nzanzo ya HPV kwa tũmwĩlĩtu twa ũkũũ wa katĩ wa myaka 10 nginya 14. Aineena yĩla kĩĩ kĩendeeye, mũnini wa ngavana Lucy Mũlili nĩwakathĩĩe ĩseso yĩĩ aiweta maũseo mayo kwĩ andũ ma Makueni. Caleb Kyalo na maũvoo. Maana ma ene nthĩ nĩmaunĩka nthĩnĩ wa ũiiti wa mana wa wanda ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Ũnoa nĩ ĩkundi ya M-Pesa Foundation yĩ ngwatanĩo na mũvea wa ũiiti wa Makueni. Mũvea ũũ wauna ene nthĩ kwĩsĩla ithimi sya maũũ me kĩvathũkany'o ta kanza, ithimi sya nzakame, vamwe na ũiiti wa maeo, metho, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Mũnini wa ngavana wa kaũnti ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, nĩwaweta kana kambi ĩno yĩ na ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ wa Makueni na mawĩthyũlũlũko. Jambo la kututia moyo ni kwamba leo Hii medical camp nimeona watu wengi. Bado ni asubuhi, saa 4, hata saa 5 hazijafika, labda zimefika, lakini watu wamejitokeza kwa wingi kuja kutibiwa. Na inamaanisha ya kwamba kuna ile need kabisa. Kwa hivyo ningependa kushukuru timu ya kutoka M-Pesa Foundation kwa hii medical camp ambayo wamekuja kushirikiana na county government ya Makueni, tukiongozwa na His Excellency Honorable Mutula Kilonzo Junior, na wanatibu magonjwa mengi. Kuna mambo ya meno, nimeona mambo ya non-communicable diseases, mambo ya diabetes. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti wa kaunti ya Makueni, Doctor Paul Musila, akĩweta kana M-Pesa Foundation nĩyĩthĩĩtwe ĩkĩkwatĩanĩa na Makueni nthĩnĩ wa maendeeo meũkonya ũiiti. Our collaboration with the M-Pesa Foundation and Safaricom generally goes a long way back. Thank you. I can quote Tawa Hospital, where we have a new maternity which was constructed and commissioned in early 2023, supported fully by M-Pesa Foundation. Then that is to the tune of 26, 28 million shillings. Then now we have just launched a new project in Sultan Hamud Hospital, supported again by M-Pesa Foundation, and this is a maternity wing, mother and child unit. Ikechukwu Arthur nake nĩ avisa mũnene wa Zuri Health, ĩla ĩthũkũmaa yĩ mwamba na M-Pesa Foundation, na aweta kana ĩngĩ kĩeleelo kya kambi ya ũmũnthĩ ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwatũmĩa simũ yake ya moko na kũkwata ũiiti kwĩsĩla ũneenany'a na ndakĩtalĩ kwa nzĩa sya kĩmatukũ aa sya kĩmĩkũmũkanĩlye. One of the key things around the design of this camp, and as we're partnering with county governments, is to be able to provide what we call continuity of care. That immediately after the camp, thousands of patients will continue to access doctors from the comfort of their homes. In fact, the mantra today is that the mobile phone is the new hospital. So when we look at mobile phone penetration at almost 109% in Kenya, every household has a mobile phone. The key thing for us, partnering with a technology company like Safaricom and M-Pesa Foundation, is to put healthcare in every mobile phone. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Saa 4 syatiele ndatĩka 2, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Tũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ kana wenda Peter wa Maũnda na kĩkundi kya Iangũnĩ Sizzlers ila itongoew'e nĩwe Paul wa Ĩkũlĩ kana Ikũlĩ. Na ĩndĩ nyie na Karo Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda, ĩndĩ twekwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩu. Tiwa nesa.